Geçenlerde bir mühtedilerin olduğu, onlardan kimselerin olduğu bir toplantıdaydım. Bir başka muhtediyi anlattılar. Böyle ünlü bir kimse. Ben adlarını unutuyorum şimdi. Dedim ki diyor ona, bizim davetçi kişi, ya dedim diyor, bu kadar zorluğa nasıl katlanıyorsun? Yani ailen terk etti, toplumun dışladığı, bu kadar itibarını kaybettin, işte parlamentodaydın şöyle, şu anda böyle sefalettesin yani. Demiş ki ya sen demiş, şöyle düşün demiş, eskiden ben başka bir yerdeydi, kalbim başka bir yerdeydi, ondan sonra ruhum başka bir yerdeydi. Şimdi ilk defa bir araya geldik. İlk defa kendimi hissediyorum. Yani dağınık gibi düşün mesela o küfür halini. Ben o kadar çarpıldım ki bu sözle. Yani kafirlerin dünyası böyle değil mi? Bir şey yapıyor, gidiyor bedenini doyurmak için bir şeylerin peşine gidiyor ama içinde başka bir yer ona diyor ki yanlış, yanlış. Yol üstünde caminin yanından geçse diyor ki bak doğrusu orası. Hep gitmiyorsun, bu giderken ileride gideceğiz diyor yani. Biz böyle yaşıyoruz. Kafir veya fasık kimsenin dünyası böyle. Şimdi bu parçalanmışlık diyor. Sen bunun ne demek olduğunu biliyor musun demiş. Şimdi demiş ilk defa bu üç noktanın üçü de üst üste geldi. Ben şu anda kendimi tastamam böyle azaları salim, vücudu erkanı yerli yerince. Biz böyle buna matematikte orijine oturtmak diyoruz. Yani getirtmişsin orijine o analitik düzlemi oturtmuşsun. Bir de kayık olanlar var böyle. Demiş ki ben nasıl bundan vazgeçerim ya? İlk defa kendimi hissediyorum, kendimi dinleyebiliyorum. Bu ihlas işte kişinin kalbiyle birlikte hareket etmesi. Bu her an bize şey yapabilir. Buna tamam böyle yapacağım bundan sonra demeye başla. Daha şuradan çıkarken, başka yere giderken bak bunu yapma riyakarlık olur. Bak şöyle etme. O da her an kalbimizin bize söyleyecekleri. Bir de ona dikkat kesildi mi sesini artırır. Dikkat kesilmez isen sesi kısılır. Bununla bitireceğim konuşmamı. Bu kötü bir akibet. Yani Allah Azze ve Celle bu büyük nimeti, kalp nimetimizi bize sonsuza değin öyle kullanma burada seni hep hazır bekleyecek diye vermemiştir. Bunu hiç kimse yapmaz. Bu doğru da değildir. Yani şuraya bir su getiriyorlar. İçmedim. Bir daha getirdiler, içmedim. Bir daha getirdiler, içmedim. Yani hoca suyu içmiyor derler yani. Getirmeyin. Çocuk sabah evladı, annesi kahvaltı yapıyor, yemiyor. Kahvaltı koyuyor, yemiyor. Kahvaltı koyuyor, yemiyor. Yemiyor bu kahvaltıyı, koymamaya başlıyor. Cenab-ı Hakk'ın sunduğu nimetler de kişinin değerlendirmesi içindir. Değerlendirmez ise nimetler geri alınır. Kalp nimeti de böyledir. Cenab-ı Hak bu elem tera ilellezine beddelu ni'metallahi kufran. Allah'ın nimetini küfür ile tebdil etmek, kullanmamak, hep itmek, istemiyorum demek. Bir süre sonra o nimet geri çekilir. Allah Azze ve Celle dedi ki İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Size hayat verecek şeye Allah ve Resulü sizi davet ettiği zaman icabet edin. İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki Cenab-ı Hak demek istiyor ki istacilu, acele edin. Yarın ne olur ne olmaz. وَعَلَمُوا bilin ki اَنَّ yahulu beynel mer'i ve kalbihi. Allah kişiyle kalbinin arasına girer. O caminin yanından geçerken yarın giderim ya veya sonra giderim, ileride giderim diye kendisini öteleyen وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ وَتَرَبَّسْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيِ. Böyle yapa geciktire oyalana şüphelene ilim ile bunları ortadan kaldırıp kalbine vefa göstererek istikamet almak şöyle dursun, kendisini savurdukça savuranlar helak olurlar. Cenab-ı Hak onların gün gelip ayrılacaklarını söylüyor. Dediler ki elem nekum ma'akum, ya dünyada biz de sizinle beraber değil miyiz? Değil miydik? Müminler dediler ki hayır. وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ وَتَرَبَّسْتُمْ. Kendinizi kandırdınız, oyalandınız. Kuruntular sizi kandırdı. Yani namaz kılmıyor, kalbim iyi, ibadetleri yapmıyor. Resulullah'ın sünnetinden bir haber,
Ama cennetin en iyi noktasına o gidecek. Fetentum anfusakum, kendinizi kandırdınız. Kalp yalan söylemez. Ama ayarı bozulursa, yani o söylüyor yapmıyorsun, söylüyor yapmıyorsun, söylüyor yapmıyorsun. Bilmelisin ki gün gelecek bu ses kısılacak, kısılacak, kısılacak ve sonra sen artık onu duyamayacaksın. Araya Cenab-ı Hak bir engel koydu mu kişinin kalbiyle irtibatı kesilir. Bir müddet sonra bu kalp mühürlenir. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Ama mühürlenene kadar epey bir arada geçiş, süreç var. İlk başta ameller kalbe istediği gibi olmazsa, ameller yanlış olursa, ameller yanlış, kalp doğruyu söylüyor. Ameller yanlış, kalp doğruyu söylüyor. Ameller yanlış, kalp doğruyu söylüyor. Ya arada tövbe gelir, ameller düzelir, kalbin dediği doğruya uygun hale gelir. Ya da ameller yanlış devam ederse, ameller yanlış, ameller yanlış, yavaş yavaş kalp de yanlış söylemeye başlar. Cenab-ı Hak diyor ki فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onlar eğriltince Allah Azze ve Celle kalplerini eğriltti. Şimdi artık kalp de yanlış söylüyor. Amel yanlış, kalp de yanlış. Amel yanlış, kalp de yanlış. Bu kimseler diyorlar ki kuş kadar hafifledim ya. Ben eskiden benim de böyle dinle minle ilişkim vardı. Ben de bazen merakım vardı. Hatta namaz hocası falan çıkarmış böyle, bu eskiden kalma. O zamanlar dert ederdim biraz ama şimdi tabii çok okuduk, işte bilmem Karl okuduk, Marx okuduk, bilmem ne, böyle ellerinden düşürmedikleri kitaplar var, siz söyleyin. Bir şeyler okumuş, sonra şimdi kuş kadar hafifledim diyor. Yok öyle bir derdim diyor. Yani Allah yok, din yalan. Nasıl ortaya çıkmışız? Evrimle kardeşim. Evrimle, bak evrim. Ben sana yarın bir tane daha evriltip getireyim böyle. Dolayısıyla ben rahatladım diyor. Öyle bir derdim yok. Bu anla ki artık içeriden gelen ses ya kısılmış ya da mühürlenmiş. Artık bir tedirginlik, bir kaygı yok. Öyle olmasa bunların öyle yaşlılarından öyle adavet sahibi din düşmanları çıkıyor ki akla ziyan. Diyorsunuz ki adamın bir ayağı çukurda, gider ayak son mücadelesini yapıyor Allah'ın dinine karşı. Bunun mühürlenmiş ki içinden hiçbir kaygı duymuyor. Allah Azze ve Celle'nin adaleti, eğer kişi öğüt alacağı dönemde öğüt almayarak hoyratça Cenab-ı Hakk'ın bütün nimetlerini teperse, bir müddet sonra Cenab-ı Hak onun şeyini kapatır. Bu artık o gün itibariyle ölmüş gibidir. Bundan sonra yaşadığı zamanın bir kıymeti yok. Yani وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّمَا نُمْلِ لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ اِنَّمَا نُمْلِ لَهُمْ لِيَزْدَادُوا اِثْمًا. Cenab-ı Hak o kalan ekstra süreyi diyor, hayır sanmasınlar, günahlarını kabartsınlar diye veriyoruz. O şeyi geçmiş. Bu ömür dediğimiz ve içerisinde kulun hidayete dönebilme imkanı bulunan dönemi artık kapatmış. اَوَلَمْ نُعَمِّرُكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Öğüt alacak kişinin öğüt alacağı kadar bir ömür. O bittiğinde kişi ya ölür ya da bir müddet daha bazı yaptığı işlerin karşılığını dünyada yaşamak. Yuridullahu en la yec'ale lehum hazzan fil ahire. Ahiretten yana bir hazzı kalmasın diye bir miktar böyle nebati bir hayat yaşar ve ondan sonra ölür. Dolayısıyla bizim kalbimizin bize her zaman hakikati söyleyeceğinin bir garantisi yok. Biz kötü ameller ile kalbimizle aramızdaki makası uzun süre böyle götürdüğümüzde, yakın zamanda tövbe edip Cenab-ı Hakk'a bizi ıslah etmesi için mağfiret dilemediğimizde, bu sefer kalbe de sirayet etmeye başlar o kötülükler ve kalbi eğritmeye, bozmaya başlar. Sonrasında kişi çıkmaz sokağa girip bir daha geri dönme ihtimalini ve imkanını kaybedebilir. Bundan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız.